Khai tongo, tamoni bagwi ba tamo message rwnai borokni bisingo? Kotor ya, kaisa prochar, prochar misil, karon chini 25ta village committee Kathali Mirza Rajapurni bisingo duita gram panchayat chini kisa durbol, honestly sanai, Rajapur bai Birchandra kisa durbol, o duita panchayat, aboni bagwi o duita panchayat ar je je vote kendro, tin char soi satta vote kendro tongo chini kisa weak, a jagao chwng tabuk door to door tei prochar rok khlai tongkha. Hinkhe sei aboni hisabe no chwng tini oro Rajapur tei oro bo Rajapurni bisingo chwng tini Mono jora, just Mono bolte Monogram jora chwng kaisa prochar misil tini khaio ta. Chwng nugwi tongo, tabuk to jemon, ADC chungmani phaijak do. To bono tei Tiprasa onek rajniti khlai tongo Tiprasa borok rok. Borokno tamo message rwnai, je bubagrani loge phaimani tamo message rwnai? Message ekta no. Tini Tiprasa rok ni sara onno kuno tei chini rasta khula kwrwi tinini date o. Karon Bikash Debbarma borom gwnang montri, bobo tini Tiprasa rokni je porasuna sikha dikkhani birudde, tini borom gwnang Manik Saha mananiya mukhyamantri bo Tiprasa ni sikha dikha jate nijeni ichha moto script bai swithung abo borok bo naiya chini birudde borok bo samung khaio. Hinkhe sutrang somosto BJP chini birudde naio, tei CPIM rok bo chini birudde no 25 bosor khaikha Tiprasa ni birudde. Kaje ekmatro Tiprasa ni bagwi tini khorang tisanai khe regional party, kintu regional party bo kwrak netritto nango. Kintu sei kwrak netritto tini bubagrani rupe chwng tini mankha, Tiprasa rok belai kwpal kaham. Ar bubagrani bisingtwi jodi chwng tini chini je somosyano somadhan khai maliya khe, je bubagrani bisingtwi chwng ADC o dol kwrwi phano 21ta aro 26ta bising 18ta seat jitikha. Chini kisu netritto chokranto chalok tongo, kintu abono bastobayan khainani bagwi bo bubagrano khaimanai hinwi Tiprasa rok wansugwi nai paikha se. Acha, 22 Kathalia Rajapur Mirza chwng nukha, bo to BJP ni dokholo tabugo. Bo MDC bwswk samung khlaikha norok nukha da? Abo to jonogon se jobab rwnai. Jonogon se jobab rwnai, ang jobab rwnai ya. Karon goto baro thik ase, Motha versus BJP. Hinkhe jehetu Tipra Mothani dige a borok rok phaibai bai khe 350 ni jaga oboisoi tabuk 12-13 hajar bai jitinani kok. Ar BJP jeta khai tongo, BJP jeta khai phunukha, tarporeo jodi BJP o jodi vote rwkha hwnkha khe, aboni chaite Tiprasa ni bagwi durbhagyo, tei elakani bagwi durbhagyo tei kono kisu tongglak hinwi ang le uansugo, tei ang kha khlaio lukurokbo abo bwskango nirbachon wngkha khe aboni bagwi ekdom phan thonwi chatiyogwi tongo. Ar tei kaisa kok, village committee nirbachon prai 10 bosor khlai riya karinai village o lutpat cholekha. Ar sei village o lutpat wngwi nai village ni je development kasujak tongmani dos Tipra Motha tei bubagrano phano chapai rwnani chesta cholai tongo. Kintu tabuk lukurok saiman thangkha ar bubagrani prochesta bai ta village council nirbachon wngna thangwi tongo. 26 tarikh o clearly saimanai ekoi dino de vote wngnai naki ek mas pore de wngnai. Kintu village committee nirbachon tongsinai. Kajei agami dino Tiprasa elaka o, BC elaka o lutpat khainani sei subida bo BJP rok je manwi tongmani 10 bosor abo bonchito wngsinai borok. Lutpat khainani subida theke bonchito wngsinai. Amo. Hambai. ওই ফুলবাড়িদা। ফুলবাড়িদা। ওই একটা জলের বোতল নিয়ে আসবে। আমার লগে। Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! YTF long live! Tipra মথার ডাকে আজকে প্রচার মিছিলে দলে দলে যোগ দিন। সবাই মিলে আওয়াজ তুলুন, Tipra Motha long live! YTF long live! Tipra মথার ডাকে রাজাপুর এলাকায় আজকে প্রচার মিছিলে দলে দলে যোগ দিন। আজকে রাজাপুর এলাকায় প্রচার মিছিলে দলে দলে যোগ দিন। আরে তিপ্রা মথার ডাকে আজকে রাজাপুর এলাকায় প্রচার মিছিলে দলে দলে যোগ দিন। তাই তো বলি Tipra Motha long live! YTF long live! Tipra মথার ডাকে রাজাপুর কাঠালিয়া মির্জা এলাকায় আজকের এই প্রচার মিছিলে দলে দলে যোগ দিন। তিপ্রা মথার ডাকে আজকের এই প্রচার মিছিলে দলে দলে যোগ দিন। রাজাপুর এলাকা প্রচার, রাজাপুর গ্রামে প্রচার মিছিলে দলে দলে যোগ দিন। তিপ্রা মথার ডাকে আজকে রাজাপুর গ্রামে প্রচার মিছিলে দলে দলে যোগ দিন। এই প্রচার মিছিলে যোগ দিয়ে আওয়াজ তুলুন, তিপ্রা মিছিলে দলে দলে যোগ দিন। এই প্রচার মিছিলে যোগ দিয়ে আওয়াজ তুলুন, YTF long live. এই Tipra Motha long live. এই Tipra Motha long live. এই YTF long live. এই nogo nogo nango. এই nogo nogo nango. এই nogo nogo nango. YTF long live. এই রাজাপুর এলাকায় আজকে প্রচার মিছিলে দলে দলে যোগ দিন। এই রাজাপুর এলাকায় বিপ্লব।